Halo, halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony Tomek. Wracamy do Medieval Dynasty w dzisiejszym odcinku. Hehe. Idziemy do Historii Unigosta, porozmawiać sobie z Sandorem. Myślę, że uda nam się tam dotrzeć, chyba że coś nas zje po drodze, ale to już są inne problemy. Po drodze może by się udało upolować, może nie dzika, ale lisa to bym chętnie upolował. Wydaje mi się, że będzie prostszy do upolowania. A przy okazji przejdziemy sobie przez tą miejscówkę i zobaczymy, jakie to zadanie na nas tutaj tym razem będzie czekać. No skoro jest po drodze, to szkoda by było... Co ty sprzedajesz, kolego? Pokaż mi swoje towary. Cena 0,1. O kurczę. Deski są po jednym. Okej, młotki 4,50. Kurde, jakby tych młotków narobił. Dobra, gdzie jest to zadanie? Tararara. Tutaj? Rambert. Mogę ci w czymś pomóc? Słuchaj, potrzebuję trochę materiałów rzemieślniczych. Zdobędziesz je dla mnie? Jasne, daj mi listę. Złota rączka. Co ty, kolego, potrzebujesz? Kłodę 2 razy. Panie złoty. Masz tyle drewna pod nosem i ty jeszcze wymagasz... Jeszcze, żeby 2 kłód ci dostarczyć? Poważnie? O, klon zablokowany. Czemu nie? Aha, bo to jest jeszcze teren? Tak? To też jest zablokowane. Ciekawe. To też. Ten obszar jest ograniczony. Ciekawe. No, dobra. Zetniemy sobie to jedno drzewo, zaniesiemy mu kłodę, no i będzie w porządku. Nie zwróciłem uwagi, co tam dostaniemy od niego, ale myślę, że trochę pieniędzy. Nie wiem, czy tutaj pisze? Tak, 50 monet i 75 reputacji dynastii. No dobrze. Proste zadanie. To aż żal by było go nie wykonać od razu. 2 kłody to już sobie wezmę od razu. Nie, to był zły pomysł. To był zły pomysł. I tak wiem, powinienem sobie zostawić większość rzeczy gdzieś tam w domu. No ale już się wybrałem na wyprawę. No trudno. Jakoś sobie poradzimy. Może od razu by się od niego można było sprzedać te rzeczy. Kłody. Nawet gdzieś tam po taniości. Tutaj w tą stronę kolega jest. A ty, moja droga, kim ty jesteś? Od trzody chlewnej, no dobra. Mój przyjacielu, gdzie jesteś? Tutaj. Mam je wszystkie. No dobrze. Zarządzanie ludźmi. Zarządzaj. Aby wioska dobrze prosperowała, mieszkańcy powinni pracować na rzecz zaspokojenia podstawowych potrzeb swojego małego społeczeństwa. Każdy, kto skończył 18 lat, może być przypisany do budynku jako pracownik w zakładce zarządzania ludźmi lub budynkami. Kiedy miejsce pracy będzie miało już przydzielonego robotnika, będziesz mógł ustawić produkcję w zakładce zarządzania budynkami, wybierając konkretny budynek oraz zmieniając ilość dóbr, które pracownicy mają w nim produkować. Ciekawe, że to teraz akurat wyszło. Gdzie znajdę co? Dobra. Pogawędka. Zaraz.
Czy my mamy pracownika? Nie. No właśnie. To o co chodzi? I have a feeling that even I would make a better king. Dobra, czy ktoś tu coś sprzedaje? Jest tu jakiś kupiec? No chyba u tego jego mościa tutaj. Nie, nie. Czyżby tu? No How tu. do you do? Pokaż swoje towary. Weźmiemy mu, sprzedamy te kłody, żeby nas to tam gdzieś nie przeciążało za bardzo. W sumie patyki też można by było mu sprzedać. Butelka na piwo. A to rozumiem, że puste. No to możemy mu też sprzedać. Sadzonka klonu za 20? Panie złoty. Nie wiem, do czego by mi to było, ale weźmiemy i mu to sprzedamy. Lnianej nici się nie pozbędę. Take care. Dobra. Kupcy. Dobrze, i tak sobie teraz myślę, że dobrze by było, chyba sobie pójdziemy tutaj do góry tą ścieżką. Także mamy wycieczkę krajoznawczą. Przy okazji się dowiemy, jaka zwierzyna tutaj występuje na tych terenach. Pamiętając, że mamy do pozyskania dziki albo lisy. Gdzie jest u niego? Tutaj. Żeby mieć to na uwadze. Kurczę, bardzo ładne tereny. W ogóle mam wrażenie, jakby na podobnym silniku był zrobiony... Jezus Maria, jak się nazywa ta gra? Jastrząb Wrona, ok. Kingdom Come Deliverance. Tam co prawda jest gęściej, ale tutaj też jest naprawdę bardzo przyjemnie. Króliki. Ile patyków? Nie wiem, czy tak przy ścieżce mogą występować zwierzęta. O, co tu jest? Duży pojemnik. Mięso, ok. Skóra, weźmy. Czemu by nie? Co to jest? Kamienny nóż. Piórka. Dobra, biorę wszystko. Czemu by nie? Chyba wszystko stąd. Patyki zostały. Dobra, idziemy. Czyli co, gdzieś tam po drodze się mogą trafiać takie różne dziwne rzeczy do zbierania? W sumie fajnie. Jest chociaż cień szansy, że się uda coś fajnego znaleźć. Lisy tu są. O właśnie. To mnie bardzo interesuje. Może się by nam udało przynajmniej jednego bielik. Ok. Przynajmniej jednego schwytać. Ryś. To już mniej mnie interesuje. Jeleń. Chodź tu. Kolego. Poczekaj na mnie. Jezu. Czy ja poważnie muszę do niego rzucać?
Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tylko trzeba bardzo powoli i po cichu się gdzieś tam do niego zbliżyć. Tam widzę rudą kitę. Nie jestem pewien, czy nie nawet dwie, ale... Dobra, tam jest jego mość. A to co to? To chyba ryś będzie. Chyba trzeba bardzo wysoko. Kurczę, ty nawet tam nie do... Drewniana włócznia. Weź ją. Lisku, gdzie jesteś? Przyjacielu. Mam wrażenie, że prościej by było dołapać tutaj dzika niż lisa. Tylko dzik będzie o tyle problematyczny, że... mianowicie... no będzie nas atakował. Jeszcze wilki tu są. Już tym bardziej jesteśmy w bardzo nieodpowiednim miejscu. I chciałbym to totalnie ominąć. Kaczka, no wspaniale. Chcę uniknąć spotkania z wilkami. No to się na pewno bardzo źle skończy. Jeleń. Super. To było gdzie? Tutaj. No dobra. Wrona. Nawet się obyło bez większych ekscesów. Podejrzane bym powiedział, bardzo podejrzane. Kamienna siekiera. Przyjacielu, a ty potrzebujesz tą siekierę? Bo ja bym tak w sumie nią nie pogardził. Czy ja tu mogę coś jeszcze zrobić? Nie. Dobra, porozmawiajmy z Samborem w takim razie. Chyba się zgubiłeś, chłopcze. Przepraszam, nie chciałem... Czekaj no, chwila. Spójrz mi w oczy i przestań się tak trzęść do licha. Czarne i niebieskie? Jesteś rodziną Lordana, prawda? Zgadza się, na imię mi Racimir. Ty musisz być Sambor. A ty skąd to wiesz? Rozmawiając u niego z powiedział mi, że byłeś członkiem drużyny przypomnienia. Czego takiego? Bandy. Tej, którą u niego i Lordan. Nigdy w życiu nie słyszałem tej kretyńskiej nazwy. Wybacz, może coś pomyliłem. Nazywaliśmy się Nieśmiertelna Pięść. Grubo. No i to jest dobra nazwa. A żebyś wiedział, w końcu to ja ją wymyśliłem i wszystkim się podobała. Nie wiem czemu u niego wygaduje ci takie bzdury. Ha, no pewnie, że tak. I nie tylko tego. Tak czy siak, z ogromną przyjemnością wysłuchałbym jakiejś opowieści o przygodach mojego wujka i bandy. Jaki cudowny zbieg okoliczności, bo ja akurat z ogromną przyjemnością poopowiadałbym historię, grzejąc się w cieple strzelającego iskrami ognia. Poważnie? Nie. Zostaw moją własność i zapomnij, gdzie ona jest. Zostaw moją własność i zapomnij, gdzie ona jest. Okej. Och, przestań, to zajmie tylko chwilkę. Chwilkę, chwilki nawet. Tylko powiedz mi proszę, jaki był mój wuj.
Jak stałeś się członkiem znaczy nieśmiertelnej pięści i czy się właściwie czym się właściwie zajmowała wasza banda? Nie wiesz, czym się zajmowaliśmy? U niego jeszcze do tego nie doszedł. Ech, no dobra. Nie, ale bądź cicho i postaraj się być mniej wkurzający. Od czego by tu zacząć? No dobrze. Wszystko zaczęło się, kiedy Lordan opuścił swój dom rodzinny. Miał wtedy 18 lat, o ile dobrze pamiętam. Ten bystry cwaniaczek zawsze był zbyt dużą rybą jak na swoje rodzinne strony i dobrze o tym wiedział. Wyruszył stamtąd tak, jak tylko był wyruszył stamtąd, jak tylko był w stanie. Jednak bystrość w tak młodym wieku zawsze oznacza dwie rzeczy: arogancję i porywczość. Jego plan był taki, aby wyruszyć w wielką przygodę. To tyle. Wyrażam się precyzyjnie. Taka ścieżka jest usłana szkieletami młodych idiotów, ale żaden z nich nie był Lordanem. Tak czy inaczej, wędrował przez wiele dni. Dni, które zamieniały się w tygodnie, a racje żywnościowe w pył. Był wtedy bezużyteczny jak łowca, więc jedyne co mógł zrobić, to zbierać jagody i grzyby. Najwyraźniej potrzebował trochę monet. Natrafił na dworek z sadami tak potężnymi, że ich połać przypominała ocean. Lordan zatrudnił się tam. Minął tydzień wykańczającej pracy. Jego dłonie pokryte były odciskami, skóra poparzona od gorejącego słońca. Kolana pulsowały od bólu. Muszę przyznać, że jesteś naprawdę dobrym opowiadaczem. Nie spodziewałem się tego. Zamknij się. Chcesz, żebym skończył? Gdzie to ja byłem? A tak, był wycieńczony całą tą katorżniczą pracą. Poszedł do pana dworku z uśmiechem na twarzy, aby odebrać zapłatę. Jego żołądek już zdawał się pełen. Najedzony fantazjami o wszystkich smakołykach, które do niego niedługo trafią. Lecz wszystko to legło w gruzach razem z kilkoma marnymi monetami rzuconymi na dłoń Lordana. Lordan był wściekły. Był to zaledwie ułamek wynagrodzenia, które powinien otrzymać. Zaczął wrzeszczeć na pana, domagając się sprawiedliwości. Jednak dla pana chłopi byli jak muchy, odrażające, łatwe do zastąpienia robale. A co się robi z muchą, kiedy ta bzyczy za głośno? Obie dłonie pana spadły na uszy Lordana z siłą oderwanego wołu. Siłą dorosłego wołu. Słuchaj. Lordan upadł na ziemię ogłuszony, a strażnicy pana wyrzucili go za teren dworku jak zwykły śmieć. Po drodze kradnąc tych parę żałosnych monet, które otrzymał jako zapłatę. Dopiero wieczorem Lordan odzyskał słuch, a teraz z nim, razem z nim przyszła żarząca się idea zemsty. Kiedy spotkałem go po 10 latach, twój wujek był wciąż zdolnym wojownikiem, ale wtedy nim jeszcze nie był. Wiedziałem, że strażnicy zmasakrowaliby go, gdyby tylko się zbliżył. Musiał więc znaleźć inny sposób, by dokonać zemsty. Lordan zawsze był ambitny, ale nienawiść napędzała go tak jak nic wcześniej. I co stało się później? Stało się to, że znudziła mnie ta rozmowa. Idź już. Nie ma mowy. Nie możesz mnie tak zostawić. Mogę zrobić co chcę. Wypad, mam rzeczy do zrobienia. Jakie rzeczy? Zrobię je za ciebie, tylko co tylko będziesz chciał, tylko proszę dokończ tę historię. Kurde, ale jesteś wkurzający.
Proszę, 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 proszę. Dobra. Już się zamknij. Po prostu powiedz, co należy zrobić. Nie pożałujesz. Masz, weź tę łopatę. To stary grat, ale da radę. Za moją chatą są złoża gliny. Idź tam i wykop dla mnie glinę. Już się robi, szefie. Dobra. To wykopmy tą glinę. Drewniana łopata. Tutaj. 5. Dawać mi tą glinę. I to jest to. O, dzień dobry. Rozumiem, że to jakaś chyba znajdźka, co? Glina. 5 sztuk. A, 2 złoża gliny musimy wykopać. Okej. Drewniana figurka jelenia. Ej, czemu ich tu jest tak dużo? Co jest grane? Czy ten gość robi figurki jeleni? Zaraz. Tego jest od groma tutaj. Do czego to służy? Czy ja to mogę sprzedać chociaż? Cokolwiek? Cena 30. Drogie rzeczy są. Czyżbyśmy się mogli dorobić na tym? Bo jak tak? Wow, ile tego tu jest? Ja to biorę. Jak to tylko faktycznie jest warte czegokolwiek i można to sprzedać, to chyba trafiliśmy na żyłę złota. Już wcale bym się nie zdziwił, jakby się okazało, że tego nie można sprzedawać. Ale mam nadzieję. Dobra. Dostarcz do Sambora glina. Oto cała glina, którą chciałeś. Czy dokończysz teraz historię? Dobra, już dobra. Zatem, jak już powiedziałem, wtedy marny był z lorda na wojownik. Nie miał on żadnych pieniędzy ani znajomości, ale miał jedną rzecz, pewną osobliwą umiejętność. Widzisz, już od najmłodszych lat Lordan był zwyczajnie utalentowanym kłamcą. Brak spoconych dłoni czy zawahań w głosie. Zupełnie żadnych oznak tak naprawdę. Spokojnie, miarowe oddechy, stałe utrzymywany kontakt wzrokowy. W końcu nauczył się pewności panować nad każdym rodzajem stresu, nawet w najbardziej pomylonych sytuacjach. Ale nie od tego się zaczęło. Nie musiał nad tym pracować, bo nie czuł żadnego dyskomfortu kłamiąc. Absolutnie żadnego stresu. Dla niego to było tak naturalne, jak oddychanie. Nie miał żadnych wyrzutów sumienia. Wpadł na pewien plan. Plan tak absurdalnie kretyński i nierealistyczny, że naprawdę ciężko uwierzyć w to, że sprawdził się tak doskonale. Najpierw przekonał krawca w pobliskim mieście, aby ten uszył mu cały zestaw ubrań godnych najbogatszego ze szlachciców. Najbardziej wykwintne materiały, jedwabne nici. Wszystko, co można sobie wyobrazić. Nieludzko wręcz drogie. Jak zatem zdołał za to zapłacić? Spytasz. To proste. Nie zapłacił za to ubranie. Czyli ją ukradł? Nic takiego nie powiedziałem. Lorden nie był złodziejem. Nie w klasycznym rozumieniu tego słowa. W każdym razie. Poza tym, czy ja dokończyłem moją pieprzoną opowieść? Odziany w nowe szaty udał się do zamku króla tamtejszej krainy i wszedł do środka. Dobra, teraz to już wiem, że zmyślasz. To wszystko.
To niemożliwe. Masz absolutną rację. Samo rozważenie takiej możliwości jest szalone, ale Lordan, on po prostu wszedł do środka. Nie winię cię za wątpliwości. Cholera, sam byłbym pierwszym do wątpienia w takiej sytuacji. Gdybym nie wiedział, nie widział na własne oczy, jak robi to później setki kolejnych razy. W każdym razie, wszedł prosto do zamku i kiedy już tam był, wypełnił swój plan, którym było wychędożenie jego żony. Czyjej żony? Króla. Żony króla? Czyli królowej. Zgadza się. Czekaj. Jego planem było dostanie się do zamku i przespanie z królową? Dokładnie. Miałeś rację. To najbardziej absurdalny, idiotyczny plan, o jakim kiedykolwiek słyszałem. Mówiłem ci, ale i tak zadziałał perfekcyjnie. Wciąż tego nie rozumiem. Co zadziałało? Co dzięki temu osiągnął? Po zakończeniu spółkowania ubrał się celowo, zostawiając swoją bieliznę na ramię łóżka i powiedział królowej, że zaraz do niej wróci z napojami. Po czym wyszedł i doniósł jednemu ze strażników królewskich, że widział królową wkradającą się w towarzystwie nieznanego do jednej z komnat. Strażnik pospieszył do wskazanej komnaty i ujrzał królową nagą w łóżku z męskimi galotami tuż obok. Jako lojalny sługa, strażnik zdał ze swojego odkrycia raport bezpośrednio do króla, który, jak sobie jesteś w stanie wyobrazić, wściekł się niesłychanie. Nie mógł ukarać za niewierność swojej żony, to źle by wpłynęło na jego reputację. Jednak mógł to zrobić z jej kochankiem. Na jego nieszczęście na tym etapie Lordana już dawno nie było w zamku. On odjeżdżał właśnie na ślicznej kasztanowej klaczy, którą pożyczył ze stajni ku zachodowi słońca. Nadal nie rozumiem. Widzisz, król nie był w stanie złapać na gorącym uczynku parszywego uwodziciela, lecz nie oznaczało to, że nie może go ścigać. Aby to zrobić, mógł podążać jedynie za jedną poszlaką, którą Lordan po sobie zostawił. Nie licząc swojej bielizny i pełnego namiętności wspomnienia u królowej. Jego imieniem. Oczywiście nie jego prawdziwym imieniem. Imię, którego użył, przedstawiając się królowej. To władca sadu? Otóż to. Teraz rozumiesz. To niesłychane. Głowa pana musiała szybko zostać pozbawiona towarzystwa reszty jego ciała. Pan nie został zabity. To nie byłoby w stylu Lordana. Królowa błagała męża o darowanie mu życia. Zatem król wrzucił go do lochu, gdzie warszywiec pewnie doczekał się reszty swoich dni. Lorda był niesamowity. Wszystko to osiągnięte jedynie przy pomocy jego umysłu i mowy. Pan z pewnością przekonał się, że nie powinien zadzierać z Lordanem. Nie odnieść złego wrażenia odnośnie jego powodów. Lordan nie zrobił tego wszystkiego tylko, żeby odpłacić się za własne upokorzenie. Widział pan, był okrutnikiem, bezlitosnym brutalem. Poniewierał wszystkimi swoimi poddanymi. Zabijał dla zabawy. Gwałcił dla sportu. Ludzie nazywali go praczem, bo jednym z jego ohydnych nawyków było topienie jego
bękartów w rzece zaraz po narodzeniu. Jak niechciane kocięta. Lordan musiał go powstrzymać i tak właśnie zrobił, lecz to nie koniec historii. Po ubezwłasnowolnieniu pana ktoś musiał zastąpić jego miejsce. Nie miał on żadnych prawowitych następców, jednakże właśnie wtedy z niewiarygodnie idealnym wyczuciem czasu pojawił się jego daleki kuzyn. Czarujący młodzieniec o dwóch różnych oczach. Chyba żartujesz. Z łatwością stał się posiadaczem wszystkich dóbr jego skazanego krewnego, lecz Lordan nie chciał tego wszystkiego, nie dla siebie. Jedyne co wziął to 3 torby z monetami ze skarbca. Resztę oddał w ręce poddanych okrutnego pana. Byli przeszczęśliwi. Prawdopodobnie nadal jest czczony w tym regionie. Och, i jeszcze jedna rzecz. Dlaczego 3 torby? Zapytasz. To łatwe. Jeden dla krawca, drugi dla stajennego, od którego wziął konia, a ostatni dla siebie samego. Dokładnie taką ilością monet, jaką słusznie miał zarobić za swoją pracę w sadzie. Mówię ci, że Lordan nie jest złodziejem. I tyle. Dosiadł swojej pięknej klaczy i opuścił królestwo, kontynuując swoje przygody. Przynajmniej taką historię zwykł nam opowiadać. Zatem nic z tego nie może być prawdą. Ale tak właśnie było z Lordanem. Teraz rozumiem, co ty i u niego mieliście na myśli. On naprawdę brzmi surrealistycznie. Nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak on. Nie zrozum mnie źle, miałem swoje wady, ale też rzeczy, które potrafił robić. Powiedzieć o nim złotousty to nie do powiedzenia. Zaczekaj, nie powiedziałeś mi w końcu o tym, czym zajmowała się banda. Och, myślałem, że to oczywiste. Tamtego dnia narodziła się misja Lordana. Doskonale wiedział, że zepsute elity, jak tamta, rozsiane były po całym świecie. Wysysające życie i godność z prostych, ciężko pracujących ludzi i dowiedział się także, że był w stanie ich powstrzymać. Przynajmniej do pewnego stopnia. Właśnie tam się zaczyna obalaniem skorupowanych panów i oddawanie dóbr społeczeństwu. Brzmi na bohatera, prawdziwego bohatera. Cóż, to nie tak, że znany on może tak powiedzieć. A jak ty dołączyłeś do bandy? Lordan działał w pojedynkę przed poznaniem Uniegosta. Zwinne palce tego szczurka były w stanie zadziałać tam, gdzie język Lordana nie mógł. Następnie potrzebowali kogoś o innych talentach, jakich im brakowało, jak siła, męstwo, brawura, niezależność, rycerskość, prawość. Wystarczy już, załapałem. Zatem zrekrutowali najlepszego kandydata. A że akurat byłem między pracami, to dałem im szansę. I banda w końcu zaczęła robić prawdziwą różnicę. Ale nie chcę się chwalić. O tak, zauważyłem, skromny jak mało kto. Dziękuję, że zwróciłeś uwagę. Ludzie na moim poziomie nie muszą przechwalać się swoimi umiejętnościami. Tak samo jak słońce nie musi udowadniać, że jest jasne. W każdym razie, wypowiedziałem już więcej słów do ciebie niż do kogokolwiek innego przez ostatnie 5 lat. Czas, żebyś poszedł i najlepiej już nie wracał nigdy. To była ogromna przyjemność i prawdziwy tak, mam to gdzieś. Odejdź, a w podzięce za zdradzenie mojej lokacji dostarcz coś dla Uniegosta. Jego ulubiony prezent. Cios w nos. Mam uderzyć go w twarz?
Czy ja się jąkam? Nie, proszę pana. Oczywiście, proszę pana. I już wyruszam, proszę pana. Fajne. Dostarcz cios w nos. No dobrze, moi drodzy. Dzisiaj było dosyć mocno fabularnie. Picie mi się skończyło. Czy tutaj mamy coś do picia? Chyba nie. Ale z jagódek mamy trochę nawodnienia. No dobra. Nie zostało nam nic innego jak iść do Unigosta w takim razie. Ale tą drogą, moi drodzy, zajmiemy się w następnym odcinku. Także ja wam dziękuję bardzo za dzisiaj. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa pa!